Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, guiqlanq shar-eu garkawv hawr-eu aqdui-euq zir garkawv maeqnaeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawf tiqkhaeq tiq yamq yawqnan navluf dawq ngaeqcawq-eu lof-aer ngaeqcawq ma. Aqdui Aqkaqyaq tsawrjeuq yawcuiv pyeuf-eu uqtaf, gawqjawq gawqdur paw jawr-awr yawdaef daefluf-eu yawmyaq mae. Yawqjawr mir-anr yawqkhanq sar laer aer-eu lof-aer, gawqjawq gawqdur paw jawr byawq-eu tsawrhaq deuq-aq, bicmq daega paw maqjawr-a. Maqjawr Kali mawf-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, yaqnyiq nanqga nanqganr ganrle-awr, yaq oeq huiqlar yanter byaer, or ghmr manrlar yanshuif caeq-eu mirnae, daega paw taef-aer jawr mawf-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca yawnyir yawcuiv-eu tsawrjeuq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-anr povmawr-awr ghoeluf janluf-eu ghawqmyani jawr-eu mirnae, aqdui Aqkaq tsawrjeuq deuq khawf, shiqshaq jir paw maqaer, yaqciq shawrganr paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer, huiqlar hmawlar luf, bymrlar byaevlar luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqpov mawr, Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq-eu tsawrjeuq maqaer, mirkhanq maqaer, yawshaq mae. Aqjeq mirnae aernar, daefluf-eu Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-a. Nuisar of-eu jeq maqya nya-eu uqtaf, Miqyaer guiqlanq maqbif naeq nya-a. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr, danqbae-awr daefdav mrdav lef gar maqdur-a. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr, danqbae-awr Miqyaer-anr guiqlanq sharsar-aer yadaef davlef, yamr yasar davlef-eu mae. Teubaqda nae guiqlanq shar-eu garkawv dzawgeuf ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf davlef kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr mirtsaq-euq khoertav maqaer, jircoer ni jav-eu jeq lafkhoer, aqgeu jeq janrnya-eu, aqgeu jeq janrmawf mrmawf dzaeq nya. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, tiqpov-aq, Yeqsur jawrduq tiqcanr-anr jawr-awr guiqlanq sharluf mae. Aqyawf guiqlanq shar ghaq ngae, aqyawf-euq zaqlanr tiq ghaq aqyawf-anr aer-eu, Sanqpaq-or, Yorhaq nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr guiqlanq aqjox-aer yashar-eu garkawv maeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-anr khawf maeqnaeq laf-awq laer, zaqlanr deuq Yeqsur-anr shar-eu mae. Zaqlanr deuq nae Yeqsur-anr shar-euq gar nae aqdui dzawgeuf duq ghawqmyani jav mae. Zaqlanr deuq-aq, dawqtawvluf khoertav nae guiqlanq sharnya mawf dzaeq dzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu-aq, aqgar jawr-awr nae shar-eu tsaq nga. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqsurghaq-anr shar-eu tsaq ta. Smr jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqjeq shar-eu tsaq ta. Oeq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqsurghaq-euq gharduq yashar ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu oeq jeq tiqjeq shar-ir tiqjeq nar-aq sher. Tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu aqgar jawr-awr nae shar-eu tsaq ta. Nawr kharjawr mawf gar jawr-awr nae khawf sharnya mae. Yawqgar navluf yawqjawr navluf shar-eu tsaq mae. Yawqha taef-aer ciqcurni ghae-eu jawrduq povtaq-awr shar-awq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, nawmaf guiqlanq shar ngae, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq lof-aer taqghae. Aqyawfmaf aqcawq bimawr-eu laer uqduq tanqnymr-anr maqaer, garma garcmr-anr maqaer, gawqyawf yawf-awr guiqlanq shar mawf-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdir maqaer aernaeq nya. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, yawqha-euq guiqlanq yawqha ya-eu mae. Nawr guiqlanq shar ngae, ciqcurni ghae gar ir-awr, khoergar khawf jawrluf-eu nawq-euq Aqda Miqyaer-anr shar-awq. Maqbi siq, maqbi mawr khawf, yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya nawq-euq Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a. Nawmaf guiqlanq shar ngae, lawrkiq yaf naef tor tor-eu lof-aer taqghae. Aqyawfmaf gardanr maqtsoeq-eu dawq tor-eu mae. Aqyawfmaf dawq ghawqmyani tor-eu baqdanae, ngamaf tor-eu lof-aer yama laer noeq-eu mae. Aqyawfmaf lof-aer taqghae. Nawmaf loq-eu deuq nawmaf maqsar minav-aer, nawmaf-euq Aqda Miqyaer siqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq dzawgeuf duq pyeuf paq-aer, Yeqsur-anr dzawgeuf-awr shar-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, uqbya bya taw tur-awr bawrtsanq-anr tsofngae ni ghae gar ir-awr, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqsurghaq-anr shar-eu tsaq ta. Cawba nya-eu ghaq-anr, guiqlanq bifnaeq laf nya-eu ghaq-anr, zirbaw zirya ni nuisar of nuisar ya-eu jeq bifnaeq laf nya-eu daefluf-eu Miqyaer-anr yashar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer aqyawf ghaq pyeuf-eu mae. Tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Aqyawf-aq, mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv mae. Aqyawf-aq, yawqgar navluf-anr jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf janrnya-eu mae. Guiqlanq khawf sharmaeq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq guiqlanq shar-eu aqjeq shar-eu tsaq ta. Yeqsur-euq zaqlanr deuq-euq guiqlanq aqjox-aer yashar-eu maeqnaeq laf laer Yeqsur-anr shar ngae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr guiqlanq shardawq maeqnaeq-eu mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq shar-eu jeq-anr nae huiqdzaeq gordzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr guiqlanq sharnya nar, mq khawr-eu mir-aq, nawq-euq aqlaf-anr anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu aqsurghaq-euq gharduq yashar ta. Heugar ngamaf-anr laer aerkeuv-eu dawq heudawq-euq lafkhoer aermawf-eu jeq, yawqha khawf, aqcawq-anr khawf, aqyuif aqnyir deuq-anr khawf aerkeuv-eu lof-aer, yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu aqcawq-euq gharduq khawf yashar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu jawr-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqmyanluf laqkhaq caer-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer janr-eu-aq, nawmaf-euq gharduq Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Guiqlanq shar-eu yawawq mae laer aernar khawf yawawq mae. Zaqdeuq khawf sharnya ni awq-eu mae. Aerkhawf, yawawq maqngeur-a. Yawshaq mae laer aernar khawf yawshaq mae. Yawshaq mirnae guiqlanq shar-eu aqjox-aer yashar ta. Maeqnaeq laf sher laer zaqlanr deuq Yeqsur-anr shar-eu mae. Yeqsur maeqnaeq mae laq? Maeqnaeq mae. Aqdui khawf guiqlanq maqshar nya nar, Yeqsur-anr sharnya ni maeqnaeq laf laer shar-awq. Aqjeq mirnae aernar, jan jan-aer guiqlanq shar-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur narhaq naeqlaf-awr, nawqnae loq-awr mawf-awr shar-euq jeq jan jan-aer shar nar ya taef-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-anr aqyawf narhaq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan Erliryav laer kur-eu ghaq, mirtsaq khoertav uqyaer taqbi yaerle laer guiqlanq shar ngae, Miqyaer narhaq-awr, smr khof uqtaf, bala kof siq byanni uqyaer maqyaer le-eu uqtaf, ceuq khawf maqga le-a. Aerkhawf, smr khof uqtaf bala kof siq dzeur-ir ngae, aqyawf tiqpov guiqlanq par shar-awr, uqyaer bi yaer le ceuq bi ga le-euq mae. Teubaqda nae aqdui tiqyir yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu shaqghanr kanq-aq, guiqlanq shar-eu jeq mae. Nymq-mr heugar nae nar, aqdui-euq zir aryamq arlawr garkawv tiqkawv lof-aer parjaw hawma de. Tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 13 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, iqnan maqngeur nar, nishawq meuq tiq meuq-anr ir-awr, tiqkhof byanni jeqgaf gaf-awr pyur ghawqmyani pov ya ma laer aer-eu tsawrhaq deuq-or, ngar aer gar narhaq sher. Nishawq nan nawr yawdaef daef-eu aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv nawr siqnya te lor. Nawmaf-aq, tiqkhaer khaeq taef-aer yamawr-awr byov-ir-eu ircuf shaqkhoeq-anr dur-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-awr aqdui yawdaef yadaef nar, heulof-aer mr ma, khoerlof-aer mr ma laer nawmaf aer-eu tsaq mae. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf nuima huiq-awr khanqsaer jaev-eu mae. Teulof-aer khanqsaer kharjaev-eu deuq dawqtawvluf yawlaeq mae. Khoermirnae, yawqha mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya khawf maqmr-eu tsawrhaq iqbax anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawdaef daef-eu jeq yawqha-euq aryamq arlawr jav mae. Aryamq arlawr-anr tae-eu lafkhoer, muiq-eu jaq-eu Miqyaer-euq gar yamr mae. Aryamq tsaq ngae maqmr nar, nuinoeq keuv khawf lafjae maqmir, nuidur keuv khawf kuirlaf maqyaef ni pyeuf-ir shawr nar, maqpar mrnya-a. Aryamq-anr maqshar noeq nar, muiq-eu jaq-eu aryamq arlawr deuq aqdui-anr dzeur-ir shaw-iq-eu mae. Aryamq arlawr dzeur-ir shaw-euq nar, pyur bif-awr yeur khawf, aryamq arlawr maqyeur khof nya-a. Car-eu sanqbof 194 lafkhoer aer-eu, Ngar Yeqsur-anr yatanq puq ngae, ngaq-euq ghawrmawr yawf ngae-a lor. Ngar aqyawf-euq gar tiqjeq-iq maqmr mirnae, yawf-anr damq-eu tiqjeq-iq maqjav lor. Dzeur-ir-euq aryamq dawqtawvluf Ngar ya khof nya lawnmr-aq, kakhof ghaq-eu gharduq taef-aer ymq-awr, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer mr ma. Yeqsur-anr ngar yatanq puq ngae, ngaq-euq ghawrmawr yawf ngaef-a lor. Ngaq nae maeqya-euq tiq ghaq-iq maqjawr mirnae, ghawrmawr yawf ngaef-aer ya ir-a lor laer car-eu dawqkawq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir bif-awr aryamq arlawr yaerkhof nya lawnmr-aq, yaqguv-eu aryamq yaerkhof mawf mir-a. Miqyaer nae aqdui-anr yawdaef bidaef laf-eu jeq-aq, aryamq arlawr tsaqtsaq ni aqdui-anr zir biflaf-eu taefmae. Teubaqda nae ghaqkhav lov jav ngae, muiq-eu Miqyaer-euq gar mr-eu laejae-awq. Aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr Miqyaer nae biftaq-euq aryamq arlawr deuq ya-eu ma. Yawqha-euq nuinoeq nuilov taef-aer geuvgeuf-aer, yawqha-euq nuikhanr taef-aer mr-awr ymq-awr, aryamq taqbi jir. Aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-aq, maeqhu paw daef davlef-eu garkawv, smrmuiq smrbaw bawlar-eu garkawv taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer yawdaef daef-eu mae. Maeqhu paw aqdui loq-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq nar, Miqyaer aqdui gharduq yawqjeq navluf siqjir luf mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf noeqshaq noeqyanq-eu dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf nawmaf-anr ngaeqghae bosav luf mae. Aqdui khar loq-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq nar, Miqyaer sharnoeq luf-eu mirnae, aqdui yapaq-aer geur-eu jeq Miqyaer biflaf taef-a. Aerkhawf, aqdui yawqhar yawqha-anr maqgeur-eu jeq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer yawdaef daef davlef-eu nar, Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu yawmuiq-eu aryamq yawmuiq jeq-anr maqymq nyani bijir ir shaw-eu mae. Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq luf-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biya mawf mae. Aerkhawf, aqduimaf maqpov, aqduimaf maqsar nar maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jarjanr-eu yawshuif ngae kharjaq kuir nya-eu lof-aer nawr jaq-awq. Jagav gav-ir nar maqjaq nanr-a. Jar yawshuif ngae jaq nar, ghawrmawr shiqshaq gharduq yawmuiq mae. Aerkhawf, oe-ir-euq jar dzaq nar, ghawrmawr coeqlar duq jav-eu mae. Teulof-aer dur mae. Aqdui yawqha-euq zir lafkhoer aryamq yawmuiq ya-euq khawf, yawqha-euq nuinoeq nuilov nuikhanr taef-aer daefdav jawrdav lef-awr, mrdav sardav lef-eu aryamq-anr nawr yir jir shaw-euq nar, nawq-euq guiqlanq-aq smq-eu mae. Kakhof-eu jeq maqya nya-aer, ghawrmawr yawf ngaef-aer yaf ir-eu mae. Teubaqda nae aqdui aryamq yawmuiq ya-euq lafkhoer, Miqyaer gar mr-awq. Pyur caerjir-anr taqtaq-euq pyur jirjeuq lof-aer dur taef-a. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 34 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq khar pov uiqtaq-euq canr-anr nawmaf-euq nuima jav taef-a. Miqyaer-euq gar mr-eu pyur jirjeuq khoer aqjeq-a. Tiq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuisar of nuisar ya-eu tiqjawr-iq maqjir ni ya-eu mae. Aerkhawf, yawmuiq-eu daefzir lafkhoer ghaqkhav lov jav ngae, yawqha nuinoeq nuikhanr taef-aer mr-awr yirjir-euq tsawrhaq jeqgaf smr-eu lof-aer dur-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 16 lafkhoer, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq heukhmq maeqnaeq-eu mae. Tiqpov-aq, smrmuiq aqda tiq ghaq caer yadui dui le-euq daeyar tiqkawq jav-eu mae. Ngaq-euq caer pi-anr khar maqpar ya-aer pyeuflar taq-euq mirnae, aqjox-aer janrpaq maqsiq mir-a laer aqyawf yawf sharnoeq luf-eu mae. Khoernar, aqyawf aer-eu, Ngar heulof-aer janr ma. Ngaq-euq caer jir dawqtawvluf pyavdzae jir-awr cawq huiq ma. Caer dawqtawvluf, myawqganq dawqtawvluf, khoergar dawv-anr taq jir-awr jeq mq ma. Khoernar, ngar yawqhar yawqha-euq nuima-anr heulof-aer aer ma. Guiqlanq huiq-eu ghaq-or, nawr-aq, ghawqmya khof ghawqmya lar-eu gharduq pyurshuir myawqganq pov uq taq-euq mae. Aqkar nar, sarlaevni daef-awq. Jaq-awr dawr-awr byawq gha-awq laer aer ma. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, Aqdzawq argan-or, nymrcif nae nawq-euq saflar-anr ngar yurkhof ma. Tov-aer mar-iq, nawq nae pov uq taq-euq myawqganq deuq, aqsurghaq-euq pyurshuir pyeuf-ir nmr. Yawqha-euq gharduq pyurshuir duqganq povganq taq-euq khawf, Miqyaer maeqshi smrmuiq maqmuiq-eu tsawrhaq deuq-aq, khoerlof ni taefmae laer Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr pyurshuir jav-awr nuima noeqhuiq taq-euq khawf, nawq-euq zir, nawq-euq arnan, nawq-euq aryamq pyur nae Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer maqyeur dov nya-a. Aryamq keuvlar nar, nawq-euq zir yajir-awr, pyurshuir khawf smq, saflar khawf smq-eu mae. Teumirnae, aqdui khanqlanr paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, yawqha-euq daef-eu saflar maqbi smq-ir ni, saflar gharduq khanqlanr-awr, aqdui zir maqjir-euq yawkaq, aqdui yaluf-eu aryamq yawmuiq lafkhoer, pyurshuir kharjav-eu lof-aer, nawr kharmr nya-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar mrtaq nar, nawq-euq daef-eu saflar zir gharduq khanqlanr khar maqya-a. Miqyaer-euq maeqshi guiqlanq yataq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqkar aqdui Miqyaer-euq maeqshi lekeuv ngae, jerlar-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq, nawq-euq daef-eu saflar, nawq nae mr-euq shar-euq guiqlanq deuq heudeuq baqdanae nymq-mr aryamq tsaq ngae, Miqyaer gar yamr mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Teumirnae, ghaqkhav lov jav ngae, aryamq tsaq ngae, Miqyaer-anr damq-eu laejae-awq. Miqyaer gar mr-eu laejae-awq. Yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer mr-eu aryamq taqymq, taqymq jir. Noeqtaq ma laq. Uqshoe yagaq-eu deuq aqdui nae mr-euq guiqlanq Miqyaer maeqshi lekeuv ngae, armyav jeq jerlar ta. Smr jeq jerlar-eu taefmae. Nawq-euq lafsawq, nawq-euq saflar, Miqyaer dawqkawq, heu smr jeq jerlar-eu taefmae de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq-eu jeq keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jirjeuq taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jirjeuq taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-euq nuima nuima taq-awr nae, aqcawq hawr deuq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-awr, nawr gaq nar jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawf. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawr gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-awr, nawr gaq nar jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawf. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawr gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-awr, nawr gaq nar jurjur-aer taqpar jawr de. Nawr gaq nar jurjur-aer taqpar jawr de. Nawr gaq nar jurjur-aer taqpar jawr de. Mirtsaq khoertav yajawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar jir lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr baw zaqdeuq-awr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq